Nagu Laura ennast siin soojendas. Mina olen Thomas Legrand, see on Lege podcast ja mul on täna külas muideks, ma ütlen ausalt, pärast ühte hommikusööki ja paari kohvit võin öelda täitsa kift tütarlaps külas. Laura Valk, tere Laura! Tere! Väga paljud, ma kujutan ette, minu jälgijad, vahet pole, kas ta on siis TikTokis või kus iganes, mõtlevad, et miks Laura Tommi podcasti tuli. Ja ma arvan, et sinu omad mõtlevad sama. Jaa, mõtlevad kindlasti. Et, meil on väike ajalugu internetis. Mina selle otsa lahti tegin kunagi. Ja ma ütlen ausalt, enne kui Jesper Parve kirjastuse alt hakkas su raamat välja tulema, ei teadnud mina sinust mitte midagi. Mõtlen päris tõsiselt. Ja siis ma nägin ühte videot, kus Laura rääkis, kuidas Jesper oli kommenteerinud, kui seksikast on. Ja sealt ma mõtlesin, et kurat, see on hea koht, mida ma saan kasutada enda raamatu promomiseks. Ilma tagamõtet oli see tol korral tegelikult tehtud, eks ole. Ja aeg läks edasi, ma juhtusin vahepeal vaatama su asju. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et mis kuradi jama see Laura suust välja ajab. Ja teispidi mõnikord oli ka asju, kus mul tuli oma naine ja ütles, kuulet, aga vaata, kui head punktid tal on sees. Ja ma nõustan sellega. Et on asju, mis sa ütled väga häid. Ja teispidi on, kus ma näen seda, kus ma tahaksin kritiseerida, korrigeerida ja ütleda, et miks sa sellist juttu räägid nendele Eesti naistele. Et täna sa oled ma ei ütleks, et kõige jälgit on võibolla oled ka terapeutidest, nii-öelda inimestest, kes aitavad Eesti maastikul inimestel paremaks saada, oma seksielu parandada, suhteelu parandada. Ja aitate naistel oma väge leida, eks ole. Ja meeste poolt oled sa üli vihatud. Ei. Ma ütlen siis niimoodi, et need, kes minu ühendust on võtnud, nemad ütlevad, et Laura on hävitaja. Laura on suhte rikkuja ja suhte hävitaja. Et lõpuks lasen sul ka nüüd rääkida. Mis sa siukestele meestele üldse nagu ütleksid? Noh, kõigepealt ma tahan öelda seda, et täna me istume siin laua taga, kõik on hästi tore, me saame siin hullult hästi nagu läbi, aga ma ütleksin siis inimestele seda ka, et kuidas me jõudsime siia, sest tegelikult päris maailmas ei käi asjad niimoodi, et me kiusame kedagi aasta aega TikTokis ja siis ja et tegelikult nagu kõik on okei. Ja ma tahan ka öelda välja, kuna ma käisin just eile, käisin gümnaasiumi noortele rääkimas, kes ka ongi TikTokis ja igal pool sotsiaalmeedias, et siis tegelikult see, mis sa teinud oled aasta aega, see on mulle mega haiget teinud. On päriselt sul haiget teinud? Vaata, sellega on niimoodi, et ma olen närvi nüüd. Ühesõnaga, see töö, mida mina igapäevaselt inimestega teen, no siis kui sa kutsusid mind siia, siis ma tegelikult nagu protsessisin enda jaoks kogu selle aasta läbi ja ma nutsin mingi tund või poolteist ja ma ei ütle, et see kõik on nagu sinu süü või sinu tehtud, aga sul ja sinu jälgijatel on olnud selles oma osa, sest see töö tegelikult, mida ma naistega ja meestega ka igapäevaselt teen, see on karm. Ja nüüd see viimane video, siis mille sa tegid, on ju, okei, ma saan aru, sul on ka vaja raamatut müüa ja päris palju lapsi sul ja eks naisi ja kõike seda, keda toetada, et ma mõistan seda. Aga lihtsalt ma lõpetasin teraapiaseansi ühe noore naisterahvaga, keda korgi joogiga vägistati kunagi välismaal. Tema oli kõik need aastad nagu süüdistanud ise ennast. Seda, et tema järelikult tüli liiga palju, tema on lits, et ta veel pettis oma meest mingi või noh, mingis jukke teema vaata. Ja siis hypnoteraapias ma käin nagu selle koha temaga läbi, et aitan tal endaga rahu teha ja endale andestada. Ja siis lõpetan seansi ära. See on nagu mentaalselt selles mõttes raske töö ja siis võtan oma telefoni kätte, vaatan, okei, TikTok seal huugab jälle ja siis kommentaariumis ja kirjutatakse, kes on siis, meil on sinu jälgijad, et ma olen lits, oih, mikrit ei tohi katsuda, et ma olen lits ja et ma ei tea mitte midagi ja täpselt samamoodi, et ma olen hävitaja. Ja nendel momentidel see teeb nagu mega, mega kurvaks lihtsalt. Sellepärast, et sa nagu teed igapäev inimestega tööd
ja siis sind sõimatakse lihtsalt sotsiaalmeedias selle eest, et sul on nagu oma arvamus. Ja lihtsalt siis, kui sa mind kutsusid ja ma mõtlesin, et ma üldsegi peaksin nagu istuma sinust siis teisel pool lauda, siis ma sain aru nagu sellest, et jah, ma olen nüüd täna tuntud inimene ja see käib selle nagu tööga kaasas, aga inimlikul tasandil sa oled mulle nagu megalt haiget teinud. Laura, mõtlen sul lauselt vahele, et esiteks mul on üli kahju, kuule, mul on üli kahju sellest, et see, kuidas ma käitunud olen, on niimoodi, kutsub sellised emotsioonid sus esile. Esiteks ma ei ole sellega kunagi arvestanud, et nii võib juhtuda, sest see kuvand, mis sa oled endast loonud, on boss bitch, kes on nagu bulletproof, keda ei ole võimalik puudutada. Ja ma ütlen ausalt, need punktid, need videod, millele ma olen vastanud, see on mu siiras arvamus ja ma jään selle arvamuse juurde. Aga mul lihtsalt on siiralt kahju, et sellele on selline mõju sulle. Nüüd kõikidele meesterahvastele. See, et sul tilpüksis on esiteks, ei ole mees. Kui sa võtad vaevaks kirjutada kellegi kohta üldse lits, või öelda mingid rõvedusi, mida mina ei ole teinud sinu suunal. Ma loodan, et sellega sa nõustad, eks ole. Siis sa pead otsa vaatama, mis suhe sul üldse on oma emaga näiteks. Et miks sa üldse arvad, et naiste rahva kohta nii okei öelda? Või kui sul on lapsed ja tütred, kuidas sa võtad vaevaks kellegi kohta nii koledeid sõnu kasutada? Et ma saan aru, Laura, et sa teedki olulist tööd. Aga see põhjus, miks sa oled nii selline isik, keda on igalt poolt rünnatud. Ja ma ütlen veel kord. Pole kordagi tahtnud sind rünnata, sind maha tõmmata, sind halvustada, aga ma ei nõustunud nende ideedega, mis sa välja ütlesid. Sest see oli väga eksitav. See oli väga eksitav naiste rahva jaoks. Ja sa võid öelda, et ma kattisin sealt mingi väikse osa, eks ole? Ja kus sa ütlesid, mis selle naise nimi oli? Megan Fox. Jaa, et Megan... Aga ülejäänd video point oli tegelikult ju õige. Jah, no mind on ka petetud, onju, aga lihtsalt... Noh, see ongi nagu see, et meil kõigil ongi õigus oma arvamusele ja noh, selles mõttes nagu, ega ma ei ütlegi sulle, et sa pead minuga kõiges nõustuma, aga lihtsalt nagu ma tahtsin tulla öelda seda ka noortele, et mida ma näen nagu ühiskonnas üleüldse on see, et inimesed ei ole oma tunnetega kontaktis. Me ei ole südames, on ju, me ei ole siirad ja siis see võimaldab meil nagu käia ja näiteks kas või siis kommentaariumides või kus iganes teha teistele haiget. Aga ma olen tänasel päeval oma tunnetega väga kontaktis ja muidugi ma olengi boss bitch ja ma olen väga tugev ja ma olengi võitleja ja ma seisan enda arvamuse eest. Aga lihtsalt nagu mingil tasandil, siis kui sa mulle selle kutse saatsid, siis ma sain aru sellest, et ma olen ka inimene kõikide nende nagu arvamuste all. Et lihtsalt, ma ei tea, noortel on nagu seda, et kõikidel meie sõnadel ikkagi on jõud, isegi siis, kui sa ei näe seda inimest võib-olla mitte kunagi. 100%. Aga Laura, kõikidel asjadel, mida sina ka oled ütlenud, on samamoodi. Ja see, kuidas mina, vaata, mina võtsin sealt välja selle Megan Foxi osa ja tegin vastu video. Väites, et välimusel ei ole pistmis sellega, kuidas sinuga siin koheldakse. Aga seal oli nii palju muud ka videos. Aga kallikene, see on see, mida väga paljud veel kuulevad. Ja samamoodi need noored tüdrukud mõtlevad, et fuck, ma pean olema ilus oma mehe jaoks ja siis ta käitub muga hästi. Aga see ei vasta tõele. Jaa, aga vaata, nagu see ongi see, et... See materjal, mida mina toodan, see, mida ma õpetan oma kursustel, nagu seda kõike on nii palju, et lihtsalt kui me räägime nagu mingi reelsi kontekstist, mis on nagu 90 sekundit, et siis seal põhimõtteliselt me võimegi jääda, me võime selle ühe nagu Megan Foxi teema võtta ja teha sellest terve podcasti osa ja siis ei saa see ka räägitud. Et lihtsalt ühesõnaga, me jõudsime siia niimoodi, et ma siis nagu mõtlesin, ma seedisin seda asja ja ma olin valmis tulema või noh, ma kutsusin siin tegelikult lõunale või hommikusöögile ja minu arvates sa võtsid nagu mehena väga hästi vastutuse selle, et sa tulid ja et sa noh, täna oled ka siin on ja sa ei hakkanud mind nagu maha tegema praegu minu tunnetega, et selles mõttes me võime nagu omada oma arvamust, me võime seda väljendada, aga see on
väga tänuväärne, kui me suudame vastutada ka selle eest mm-hmm. ja seda sina teed näiteks. Ma arvan, et see on väga hea eeskuju praegu. Et, sest muidu nagu lahmida ja siis nagu peitu minna, no see on ju maailma kõige lihtsam asi. Mm-hmm. Nii et tubli oled. Ja täna me jõudsime siia. Ja tegelikult see, millised me mõlemad siis oleme TikTokis, see ei ole see siis nagu me päriselt oleme. Kindlasti see on ka osa meist, on ju. Aga nagu need asjad on sotsiaalmeedias sügavamad. Tegelikult sa oled normaalne inimene. Mm. Siin on samamoodi. Ja. Ja see oli kift, et kui me istusimegi, käisime hommikus söömas, eks ole, me vaatasime teineteisel otsa, mõnes mõttes rääkisime väga avameelselt mingitest asjadest, eks ole, sest kaamerad ei käinud ja me juume tundsime, et me võime teineteisega sellised olla. Ja me läksime lahku. Ilma, et ma oleks siis küsinud su käest. Läksime lahku. See oli nii lühike. Ilma, et ma oleks küsinud su käest, et kas sa siis saatesse tuled. Sest ma ütlen ausalt, Laura, tol hetkel see ei olnud mu jaoks enam tähtis, kas sa tuled mu saatesse või mitte. Ja mul oli lihtsalt tore näha, kes see Laura siis teispool on, kui kaamera on kinni pandud. Sest paratamatult meil kõigil on mingid maskid peas. Eriti, kui sa oled otsustanud, et sa oled avaliku elu tegelane. Ma, see oli mu jaoks täiesti ootamatu praegu, et sa nii emotsionaalseks muutud. Hauselt, ma isegi ei kujutanud ette, et miski, mis ma olen teinud, võib mõjuda minu jaoks ikkagi nii-öelda võõrale inimesele niimoodi. Et mõtelge inimesed tõesti. Väga lihtne ongi teha mingid naljavideosid inimeste kohta või vastata. Ja Andrei Sevakin on meil täisboss selle koha pealt, eks ole, kuidas inimesi materdada ja keerata naljaks. Aga näete, kuidas see võib mõjuda tegelikult teistele. Ja vahet pole, kas minu kaavatsused olid seal head või mitte. Ja nagu ma ütlesin, sitaks kahju. See oli praegu väga ootamatu. Ja ma olen ometi siuke vend, kes naiste pisareid ei usunud. Ma ütlen sulle lauselt. Ma olen see vend, kes naiste pisareid ei usu. Sest ma olen seda palju oma elus näinud. Ma tulen väga katkisest kohast ise. Ja pean sellega tööd kõvasti tegema. Ja see on üks põhjus ka, miks ma sind siia kutsusin. Ja kui me arutasime, et millest me siis üldse võiks rääkida tegelikult. Üks väga suur probleemi koht täna ongi see, et naised ja mehed ei panda koostööd tegema, vaid ongi see, et naised ütlevad umbes, et mul ei ole meest vaja, mehed ütlevad, naised ei peaks nii käituma ja naa ja üritavad olla mingid jubedad possud, ilma et nad tegelikult oleks mehed. Mm-hmm. Ja meil mõlemal poolel on pikk tee minna enamustel. No, mis on hästi huvitav on see, et kui meie sinuga oma lõunat sõime, siis tegelikult tuli välja, et me oleme päris sarnastel vaadetel nendes asjades. Ja, oleme. Aga lihtsalt mõlemad nagu seisavad just kui oma jälgijate eest. Ja. Aga nüüd kus juures, siis ma olen hakanud tegema ka videoid, mis kaitsevad mehi. Ma ei tea, kas sa neid oled näinud. Võib-olla siis nüüd teed äkki mind nagu kiitva video ka, et vaadake, Laura Valk on meie eest väljas. See oleks väga ilus sinust. Mm. Aga et selles mõttes nagu mina ei ole... Ma ei ole meeste vastu, ma ei ole meeste vihkaja. Minu elus on mehed, kes on fantastilised, nii mu sõbrad kui minu enda mees on. Ja mehed on minu poolt väga hoitud, aga mul ei ole nagu probleemi öelda, kui mingi asi on mäda. Ja samamoodi mul ei oleks probleemi seda öelda enda mehele ja mul ei ole ka probleemi öelda naistele seda, et kuule, see ei ole praegu okei, nagu kuidas sa käitud oma mehega. Et tegelikult saavad naised ka mu käest puid, aga lihtsalt need, näiteks kui me räägime TikTokist, siis need videod ei lähe nagu viraliks, mida mehed kiidavad. Aga nagu TikTok on rohkem kuidagi võib-olla, siis mulle tundub, et nagu meeste teema on ju. Siis kui seal ikkagi panna mingi video, kus sa tõmbad mehi liistule, siis see lihtsalt nagu need vaatavused ja kõik vaadatavused on nagu hästi suured. Et ma ei ole ei meestega naiste poolt, aga ma olen selle poolt, et inimesed käituvad normaalselt ja et nad on õnnelikud. Ja et nad julgevad siis nagu minna edasi kohast, kus nad ei ole õnnelikud. Ja mida ma ütleksin nendele vaestele meestele, kelle naised on neid maha jätnud minu video pärast, siis nagu honey, I'm not the problem sinu suhtes. Et on üli palju mehi. Ja nende naisi, kes mind jälgivad, naised rohkem. Ja näiteks naised vaatavad oma meestega koos What Would Laura Do? Ja mehed on nagu mingi, jaa, et ma olingi kunagi ka selline, kui ma olin 20 ja mängisingi naistega ja olingi nõme mees. Aga täna nagu ma ütlen, et Laura räägib tegelikult õiget juttu. Mm-hmm. Et
see on jälle nagu see, et kellelt küsida. Ma ei ütleks, et mehed mind vihkavad. Samamoodi väga paljud naised vihkavad mind. Mm-hmm. No, siis kui mu raamat välja tuli, siis siin mõned blogijad tõmbasid mu raamatut megalt alla. No ja siis tuleb nagu kuu aega hiljem hakkavad kirjutama oma blogis, kuidas nende mehed on narsissistid olnud, kuidas nende mehed on neid petnud. No no shit, et mina sulle siis ei meeldi, sest mina ju räägin, et võtta vastutus oma elu eest naisena. Aga vaata, see on üks väga huvitav koht, eks ole, et kui nii palju on seda petmist ja tuleb välja, et hästi paljud inimesed on keerulistes suhetes ja väga tihti tahetakse ka öelda, et mehed on need jobud nii-öelda. Ja, ei on tatipaber. Et mehed on nii-öelda need jobud, eks ole. Siis tegelikult, mina ütlen ausalt, kõik algab sinust endast. Yeah. See, mikä su keskkond on, mida sa oma ellu saad, vaata ise endale otsa. Kui sul on jobu mees, siis tõenäoliselt oled ise ka kuskilt poolt ikkagi jobu. Ja seda ma räägingi naistele. Ma ei saa aru, miks seda kuskil ei kajastata. Jaa, aga seda ei näe kuskil. Ja mida näevad. Ja teine asi veel. Ma ei tea, canceldage mind või mida te iganes teha tahate. Ja, Laura, sul on meeletu hulk naisi. Ja võibolla väike protsent neist on tegelikult nii-öelda kvaliteet naised. Ja ülejäänd kaader kiidab lihtsalt takka. Laura räägib õigust, mul on kodus mingi tont. Aga ilmselt ongi tegelikult tont. Jo. Nagu selles mõttes, et ilmselt ongi tont. Aga need on mõlemal pool. Jo, aga ongi. No. Aga räägime korra. Mind väga huvitab. Ma võin sulle öelda ka, milline on minu jaoks kvaliteet naine. Eks ole? Ma arvan, et jällegi meie arvamused nagu suht kattuvad selles. Ja seda ma naistele õpetan ka. Aga räägime siis. Näiteks mina ütlen täna, ma olen 37 täna ja mina tahaks, et mul on naine, kes on kodune, kes hoolitseb kodu eest, kasvataks lapsi, ei kassiks mingi sellise asja eest, et karjääri teha oletame. Mm-hmm. Ja see ei olekski vajalik, sellepärast, et naise asja ei ole mingi karjääri tegelikult teha. Sina oled teinud endale elu sellest, aga mina ütlen, et naise asja ei ole mingi karjääri. Ma tahaks elada nii, nagu sinu see naine elab või tulevane naine elab. Ma tahaks ka nii elada, aga minu elu on olnud selline, kus ma olen pidanud panema need nii-öelda suure poisi püksid jalga ja minema raha teenima. Aga kui su kõrvale tuleb mees, no jah, siis on natuke sit lugu, et sul on vaja ikkagi väga meest, et sa saaksid olla see õrn linnukene siis jälle. Jaa, on, no. Aga ongi, et ma ühesõnaga räägime siis sellest, milline võiks olla naine on ja, aga ma tahaks ka olla see naine, aga mul ei ole täna sellist finantsilist tagalat, et ma ei peaks enam mitte midagi tegema. Ma tahaks nagu teha tööd sellepärast, et mulle meeldib seda teha ja enamasti ma teengi, et ma olen ikkagi suutnud oma elus asjad ära sättida niimoodi. Et ma ei pea tegema tööd, mida mulle ei meeldi teha või ma teen tööd ainult nii palju, kui ma tahan. Aga mulle meeldiks ka koju jääda 25-aastaselt ja kasvatada oma lapsi. Mul on väga kahju, et ma ei saa oma lastega rohkem koos olla. Aga see on jällegi tegelikult päeva lõpuks see taandub naise valikutele ja ma ütlen kohe, miks nii. See nii kaua, kui sul on need mehe püksid jalas ja sa ise hastlid, väga raske ongi leida võrdväärset meest. Ja teispiden see, Laura, kui sa oled nii kaua olnud selles moodis, eks ole, kus sa ise sebid ja teed, kui sul tulebki see meest kõrvale, ma võin lihtsa näite tuua, ühe katus alla kahte meest ei mahu. Ma tean. No, ja mina olen niimoodi lahku läinud oma naisest, sest mõtsin. Kas sa hakkad naiseks, aga see on meeletult raske. Ja, hakka naiseks. Usalda mind. Ja see taandubki sellele, et üli keeruline, see on üks põhilise asju. Naistel ongi ära kadunud see võimekus usaldada mehi, sest tegelikult nad on kogenud seda, et neil ei ole mehi. Sest enamus mehed meie ühiskonnas ei olegi usaldusväärsed. Ja mina kohe, kui sa saad mingi võimu kätte, siis sa hakkad seda kuritarvitama. No, ja. Sadist meis hakkab kuritarvitama võimu. Naine, kes on teadlik oma väärtuses ja kes on oma keskmes, ta ei võtagi endale jobumeest. No jah. Ta ei võta endale jobumeest. Kui sa oled päriselt endaga tööd teinud, ma ei usu seda, et su ellu tuleb üldse jobumees. Ja see on ka siuke koht, et ma olen väga jobu olnud. Mulle meeldib öelda teine kord. Ma olen üli hea isa oma lastele, aga täielik munn mees võin olla. Aga kui sa oled munn mees, siis tegelikult sa ei ole ka hea isa, sellepärast, et sa näitad väga sitta eeskuju. Ja see oli see asi, mis ma ära tabasin üks hetk. Et isegi kui sa lähed oma partnerist lahku, siis kõige tähtsam asi on see, et laste ema oleks jätkuvalt õnnelik. Ja see on üks asi, millest jälle Eesti mehed aru ei saa. Mul ükskord küsiti ka umbes, et miks sa ta jaoks teed asju, kui te koos ei ole. Aga ta on mul kaks last sünnitanud. See on see põhjus, miks ma teen tema jaoks asju. Sest kui tema on närviline, kandub see ka lastele. Ja sinu lapsed saavad selle sinu nagu jama selles mõttes ikkagi enda peale, et kellegi peal see elatakse välja.
Mis sa sellest arvad, nagu, et millegi pärast jääbki selline mulje, et suhtes on alati hästi palju seda näpuga näitamist. Ja see on üks asi, mis ajab mehi kõige rohkem närvi, ma arvan, sinu kontenti juures ka. Tundubki alati, et Laura näitaks näpuga nagu meeste peale. Aga kui vajalik üldse on see näpuga näitamine? Ja... Mina oma suhtes, kui mina näiteks, noh, minu mees teeb väga palju tööd. Ta on hullult töökas, hästi tore. Selleks, et siis ehitada tulevikku, on ju. Noh, see on meeste puhul minu silmis atraktiivne ka ja nagu see on see. Aga nüüd siis, ega see ei ole nagu lihtne tee, mida naisena valida, sest tahaks ju ikkagi mehega koos olla ja tahaks tema aega ja tahaks nagu voodis olla ja nunnutada. Aga mees on mingi, ei, ma pean minema sõtta, on ju. Okei. Siis nendel momentidel, kus minul tekib see, aga tema ei tee seda, või noh, see tekib nagu refleksi pealt, aga miks sina ei tee, aga miks sina oled selline, aga miks sa mind ei armasta nii, nagu mina vajan, noh, tahaks öelda neid asju. Siis mina olen endasse nagu väga selle sisse treeninud, et vahepeal ebaõnnestun endiselt ka, aga tähelepanu endasse, millest mul praegu puudu on, nagu päriselt. Ja mida ma talle päriselt öelda tahan? Sest noh, tihti, mida me naistena teeme, mida me olen õppinud siis oma emadelt, on ju seda passiivagressiivsust. No, näiteks selline näide. Mees teeb kogu aeg tööd. Naine räägib talle 10 aastat. Kallis, sa teed nii palju tööd. Sa varsti, ma ei tea, saad infarkti. Sa pead puhkama. Lalalalala. Siis mees mõtleb lõpuks, võtab oma naist kuulda, mõtleb, peaks vist jah puhkama. Ma olen sõpradega reisile. Noh. Aga tegelikult, mida see naine tegelikult tahtis öelda? Seda, et ma igatsen sind, palun ole minuga ka. Ja siis naine on topelt närvis ja siis see tsükkel käib niimoodi. Ehk siis fookus tagasi endasse ja siis on see, et mitte see, et ma lähen süüdistama, vaid tegelikult, mida ma siis ütlen, on see, et tead, ma tunnen ennast praegu niimoodi või et osa minust tunneb, et ma ei tea, et see nagu ei panusta meie suhtesse piisavalt, on ju. Ja kas me saaksime midagi teha või et, nagu, et päriselt rääkida sellest, mis toimub. Sest see süüdistamine, noh, see ei vii kuhugi. Ja mida siis naistel öelda on see, et mees läheb ainult blokki selle peale. Nagu, kui me räägime süüdistaval toonil või me, kui me üleüldse suhtes peame vestlusi niimoodi, et me lähme hoopis tülli või et me kaugeneme selle suhtluse tagajärjel, siis see ei ole... siis me ei oska suhelda tegelikult, siis sa pead midagi muutma. Sest rääkimine ja ühendus ja suhtlemine peaksid tooma meid kontakti, mitte nagu tekitama seda. Ehk siis noh, ma tulen väga katkistest suhetest, ma tulen väga katkisest perest nagu üleüldse lapsena. Ehk siis suhtlusoskus ja see ka enda avamise oskus minu jaoks on olnud puudulik. Ja mida mina kunagi ka tegin, oligi see, et mehed olid ainult süüdi. Neil oli oma osa mingites asjades, nad tõesti olidki süüdi. Ja. Aga ma ei võtnud vastutust ise enda nagu, tunnetest. Ja see ongi see, et kui ma näiteks tänasel päeval avastaksin, et ma tunnen ennast ikkagi kogu aeg oma suhtes partneriga halvasti, siis... Vahet ei ole, kui väga ma teda armastan ja kui me üritame olukorda lahendada, on ju, austavalt siis. Ja lihtsalt, no, see suhe lihtsalt ei toimi. Siis minu asi on ka võtta vastutus ja mõelda siis, et okei, et mis siis mulle nagu hea on. Ja siis teha siis nagu kohvreid. Aga noh, sellel on nagu hästi suur vahe, et kas me teeme need kohvreid nagu vägivaldselt või läbi austuse ise enda vastu. Et kas ma valin ise ennast või ma tahan sulle ära panna. Aga see on väga raske koht, sellepärast, et enamus arutelusid lõpevad riiuga. Isegi suht teadlikel inimestel. Sest kui sul on ikkagi mingid asjad, mis sind triggerdavad ja mõned asjad jäävad meid eluaeg triggerdama. Näiteks minul on väga tihti ma kuulsin seda, et sinuga on võimatu asju arutada, sest sa tunned, et sind rünnatakse. Ja see on probleem, mis mul tuli lapsepõlvest kaasa. Sest minu kodus oli nii, et ema ütles, alati peab keegi süüdi olema. Ja samal ajal on elukaasene, kelle kodus on nii, et vahet pole, kes tegi, see lihtsalt juhtus, fiksime ära. Jah, no. Eks siis oleme tiim. Teises oleme on tiim. See, et me oleme teine teise vastu. Ja mulle oli alati see mure umbes, et ma ei taha süüdi jääda või see on sinu süü, eks ole. Ja väga keeruline ongi seda arutelu pidada ilma, et minnakse nugade peale. Aga nüüd tulles nagu selle juurde, et kui sa ütled ka, et noh, see on tore, et mees käib tööl, naine teine kord võib-olla tunnebki, et ta tahab
meest enda juurde, eks ole rohkem. Siis ma olen sellises kohas ka oma elus olnud, eks ole, kunagi mul oli noorem elukaaslane ja mina ütlen täna kasutan neid sõnu, et ma kuulsin seda kiunumist kogu aeg. Ja minu enda panus oli endast meeletu, eks ole. Mm-hmm. Ma tulingi koju, tõin, lubasin, võimaldasin talle kõike ja ma kuulsin kogu aeg seda kiunu. Mehed ei taha kuulda mingit kiunu. Ja mehed ei taha seda ka, et kui ma teen midagi su jaoks, mm-hmm. et siis sa sellest ei täna mind või sa ei näita välja seda tänu. Ma olen nõus ja seda ma õpetan naistele ka. Nagu aga... tänamine ja tänulikkus on number üks asjad. Üle on... üldse kõige eest. Aga jälle on selline mulje jäänud mul väga tihti, kui räägitakse naistele umbes, et kuidas saada vägevaks on ja või põhiline see, et pane mehi enda järgi jooksma ja enda jaoks asju ära tegema ja selline... Mina ei räägi seda ju. Oled sa ise kuulnud sellist asja? Muidugi olen. No, meile õpetatakse tänasel päeval, kuidas manipuleerida mehi. Noh, jah. No. Ja sama, sama õpetatakse meestele, kuidas manipuleerida naistega. Ja kõik need asjad, mis on, tekitavad seda nagu lõhe veel suuremaks. Mm-hmm. Eks siis me nagu lähme teine teisest sellest päris asjast veel kaugemale. Aga ütleme nüüd korraks, kui... Noh, ütleme nii, kindlustunne on oluline. Rahapakke ei ole tegelikult oluline naise jaoks, et kui suur see on. Sellepärast ma ütlengi, et mehed, ärge arvake... et naised tahavad ainult rikkaid mehi. Ei. Mm-mm. Miks tõmbab naiste poole, miks naisi rikaste meeste poole tõmbab? See on minu arvamus. On sellepärast, et naised näevad ära, et need vennad on nõus rohkem tegema kui teised. Ja teine asja on ka see, et need mehed, kes lähevad hommikul tööle ja teevad trenni ja nagu... Need on lihtsalt maskuliinsemad. Neil on testosterooni tase tihti kõrgem ja naisi tõmbab selliste meeste poole, kellel on see siht silme ees kindel. Kui mees ütleb, aa, ma ei tea, mis ma oma eluga tahaks teha ja et ma siin keset päeva istungi nagu kommenteerin kedagi TikTokis, siis noh, see ei käi nagu selle ürgse nii-öelda maskuliinsusega minu arvates vähemalt kokku. Mm. Ehk siis mehi teeb väga seksikaks see, kui neil on mingi siht, mille poole nad liiguvad. Sa ei pea olema, kõik ei saa olla tippjuhid, aga leia endale siis mehena mingi valdkond, milles sa oled hea, midagi, mis sulle hullult meeldib teha ja ole selle suhtes kirglik. See ongi siis sinu missioon ja sa ehitadki oma selle väikse impeeriumi siis selle asja ümber. Sa võid ka olla puussepp, aga nagu mega teemas puussepp, kui sa saad aru, mida ma silmas pean. On, et raha, noh, mind on selle raha pakiga vastu pead löödud ja ikka kiunusin näed. Mm-hmm. Et see ei ole nagu, noh, mida naised tegelikult tahavad, on ühendust. Ja tähelepanu. Aga räägi siis, kui sa ütled, et naised tahavad ühendust, siis mis ongi see? Sa ootadki, naine tahabki, et mees taga päriselt siis vestleks või? Seda, et noh, mis meil üldse ühiskonnas on puudu, mitte ainult meestel on kuulamisoskus. Näiteks naised on tihti emotsionaalsemad kui mehed on. Ja. Siis ma tahaksin, et mu mees suudab minu emotsioone kuulata, nii nagu sina enne kuulasid, niimoodi, et ei teki kohe mingit sellist nagu vastu seda rünnakut. See, et kui mul ongi olnud naisena keeruline päev ja no, näiteks ma ei olegi siis see kodune ema, vaid mul on ka minu võitlused, mida ma pean. Et siis ma saan tulla koju ja mu mees on tugev ja ta hoiab mind ja ta on mu jaoks olemas. Ja kuulab mind ka niimoodi, et ta on päriselt olemas. Ma tegin neile gümnaasiumi õpilastele sellise nagu meditatsiooni või sellise praktika, et ma panin nad kolmesesse gruppidesse, noh, täiskasvanute jaoks tegelikult ka oluline info, ja ütlesin, et nii, nüüd üks teie seast hakkab rääkima, kuidas tal eilne päev läks. Ja teised kuulavad nii, nagu nad alati igapäevaselt kedagi kuulavad. Korraks näpid telefoni, ma ei tea, sügad midagi peas, on ju noh, sõnaga lihtsalt registreeri seda juttu. Ja siis küsisin, et mis tunne oli siis nagu rääkijal. Ma ei tea, nagu ei viitsinudki rääkida lõpuks, et see minut oli nagu mega pikk aeg, et kui keegi siin nagu ei kuula. Ja me olemegi harjunud sellega, et me ei ole olulised meie partnerite jaoks, me ei ole vanematel olnud olulised, õpetajatel ei ole olulised. Noh, et meil tegelikult nagu ühendus oma vahel on nii halb, sest need segavaid faktoreid on nii palju ja me kardame ennast avada. Siis ma tegin neile meditatsiooni, kus ma viisin neid siis kontakti selle päris endaga. Mm-hmm. Mine nüüd loo kontakt oma südamega,
ma tean, et sa oled praegu koolis, on ju, sa pead olema äge või sa pead tunduma kuidagi, aga mine nendest kihtidest lihtsalt läbi. Ja tunneta seda nagu õrna sind, kes tahab ju, mis ta tahab, armastust. Ta tahab tähelepanu, ta tahab olla teistega kontaktis. Ja siis ma rääkisin neile ise ühte lugu ja lasin neil kuulata läbi selle südame koha. Siis ma küsin, mis tunne oli kuulata? Ma tundsin seda, Laura, noh, sinu valu on ju, mis sa rääkisid. Nad kuulasid südamega mind. Ja siis ma panin nad oma vahel uuesti gruppidesse tagasi ja mida siis seal öeldi, et kui teised kuulavad siin päris kohaloluga ja südames olles, jube hirmus oli rääkida. Sest nüüd sa tead, et see inimene nagu päriselt ka kuulab. Ja need õpilased said võib-olla esimest korda oma nende klassikaasastega nagu päris kontakti ja endaga päris kontakti. Et noh, suhtlusoskused selles mõttes, kui ma ei oska naisena suhelda, mul on väga keeruline nagu käia tänaval sildiga ja nõuda endale mingisugust, et ma tahan kvaliteet meest. Sest üks väga suur kvaliteet täna on südamlikus ja suhtlus. Mm-hmm. Rääkides suhtlusest, siis seda ongi suhetes tegelikult hästi vähe. Ja üks põhjus on see ka, ma arvan, et ei julgeta olla ausad teine teisega, nagu päriselt ausad. Ja väga tihti kardetakse seda, et sa jääd oma partnerist ilma. Eks ole? Ja minu jaoks on lihtsalt see, paneks nagu kõigile südamele, kui sa oled sellises kohas omadega, et sul on partner, kelle sa pead varjama midagi, kuidas sa oled, siis järekult sa ei saa olla sina ise. Just. Noh, kui hea, sa istud seal. Räägi ära see asi ja kas lähete lahku või te lähete veel rohkem kokku. Kas kohvrit tuleb teha? Kas sa just ütlesid seda? Aha, sul on niimoodi seal kirjas. Ma olen nõus sellega, sellepärast, et me lähme, noh, kui me, keegi hakkab teitima oma vahel ja ma ei armasta ennast sellisena, nagu mina olen. Ma usun, et ma ei ole piisavalt hea nagu selle Laurana, kes ma tegelikult olen. Siis ma lähen teidile, ma kuulan, mida see mees seal räägib, mida tema peab huvitavaks ja siis ma hakkan etendama mingit rolli, mis ma arvan, et talle võiks meeldida. Et mis siis on nagu see, et kuidas panna teda minusse armuma. Mitte seda, et kuidas ma tunnen ennast temaga koos, vaid kuidas talle meeldida. Noh, näiteks, toome näite, keegi kutsub mind teidile, ma ei tea, matkama loodusesse. Nüüd siis, kui ma tahan hullult sellele mehele meeldida, siis ma ütlen, jah, ma armastan matkamist, ma jumaldan seda. Tegelikult ma ei taha matkale minna. Ma ei taha minna matkale. Ja kui ma ei julge seda väljendada, siis mina olen ebaus. Ja nüüd, kui mu mees läheb minuga suhte, või noh, Peika läheb siis suhtesse naisega, kes väga armastab matkamist, aga see ei ole nagu päriselt mina, siis kes on süüdi? Mm-hmm. Ei ole mees halb, et ta eeldab minult, et ma käin seal on ju. Ja samamoodi on ka vastupidi. Ja mida ma meeste puhul palju näen, ongi see, et kardetakse oma naisi pahandada. No see on olnud see, et ema on olnud nagu siuke range võib-olla, on ju. Ja kardetakse oma naist endast välja ajada ja siis mis on hästi huvitav on see, et Eesti näiteks noh, täitsa tipppärimehed või minu mingi tutvusringkonna mehed, kes on väga, noh, ikkagi ütleks, et alfad ütlevad, ma ei saa oma naisele seda öelda, sest kodus tuleb jama. Ja siis hoitakse saladusi ja need nagu üks väike saladus on ju, ma ei saa siin olla mina ise, ma ei saa siin olla mina ise, siis lõpuks need lõpevadki sellega, et me reedame oma partnerit. Aga see ongi üks meeste jaoks meeletult raske koht, nagu sa ütlesid ka, aga noh, kasutasid seda sõna alfa siin, siis mina ütlen, et alfast on tegelikult ikkagi asi kaugel. Ta võib olla mingis mõttes maskuliinne mees, just. Aga õige mees teeb niimoodi, läheb koju, ütleb, jah, tegin, mis nüüd siis saab, eks ole. Ja ma olen seal kohas olnud, kus ma mõtlesin, et ma olen nüüd see kõva vend, kes räägib kõik ära. Ja ükskord siis naine küsis mu käest midagi. Ma sittusin ennast täisna, ma valetasin talle. Mul läks nädala aega, kuni ma ütlesin talle, kallikene räägime, tead, ma valetasin sulle, sest ma lasin püksid täis. No see on juba ja väga suur asi. Ja me rääkisime ja see ühendas meid väga. Ja tead, mis tema ütles selle peale? Kõikidele meestele, kui naised küsivad teie käest midagi, siis nad juba teavad seda. Ja ta ütles mulle, ma olen nii uhkes üle. Ja. Ma olen nii uhkes üle, et sa võtsid oma munad pihku ja tulid rääkisid, et sa julgesid. Ja naise jaoks on see hot, kui see mees on, ikkagi julgeb. See on hot ja see on hot sellepärast, et ürgsel tasandil mees, kes on aus, isegi kui mulle naisena see tõde ei meeldi, ma võin olla nagu mingi nii vastik, noh, näiteks, et mis iganes plaanid on perega või noh, mingid juhtimisalased teemad on ju suhtes. Mulle võib-olla üldse ei meeldi see, aga
kui ma tean, et mees on aus, see tähendab seda, et ta näeb oma varjupoolt, ta näeb seda nagu linnu lennult, mis meil siin toimub, ja see ürgtsel tasandil tähendab seda, et ma saan teda usaldada. Et siin koopas ei varise või varitse nagu ühtegi ohtu, et meest ei või mingi koll nii-öelda pähe lüüa, sest ta teab kõike, mis toimub. Ja ta julgeb nagu väljendada seda ka, sest kõige rohkem naistes tekitab nagu seda mitte austamist mehe suhtes see, kui nad näevad, et mees on nõrk. Ja mitte nõrk selles mõttes, et ta on haavatav või et tal on emotsioonid, mitte selles mõttes, see on tugevus. Nõrk selles suhtes, et ta ei näe oma vigu, et ta ei näe oma nõrkusi. Sest see on nagu see, et kui mina tean, mis on minu nõrgad kohad, ja näiteks kui ma ütlen täna kaamera ees seda, siis mitte keegi ei saa seda minu vastu kasutada. Te võite proovida, aga see nii-öelda saladus on juba kapist väljas. Üks, nagu sa Laura ütlesid, et väga tihti võibki olla nii, et naiste rahvad leiavad endale peika, hakkavad oma käitumist natuke modifitseerima. Ja mehed ka samamoodi mehed teevad. Ka. Ja ma tahtsin öelda, kuidas mehed, üks väga suur koht, kus mehed auku kukuvad, on see, et meeste rahvana sa alati lood selle pildi endast ja oma võimekusest suurema, kui see tegelikult on. Ja me tahame pakkuda naistele mida iganes. Tean. Ja üks hetk me ei suuda enam seda järge pidada, eks ole? On kogemus olemas. No, ja ongi siis näiteks naine ütleb, ma tahaks uut kotti endale saada. Ja mees mõtleb, mine putsi, see on mu viimane raha. Selle asemel, et naisele seda öelda, et kallikene, täna see ei juhtu. Äkki kuu aja pärast. Äkki kuu aja pärast. Selle asemel ta ostab selle koti ja siis kui on üürimaksimise aeg, siis on naine stressis. Sellest, et üür ei ole makstud ja ta ei saa jälle meest usaldada. Ja see näitab seda, jah, et mees on nõrk, vaata. Et mees allub ka oma naise mingitele nendele. Ja. Aga see ongi, suhted ongi väga keerulised asjad. Kus väga keerulised. Palju lihtsam on üksi olla tegelikult. Aga kui see üksi on lihtsalt üksik, on ju. Tahaks ikka kedagi sügise õhtul kaissu, aga selles mõttes, et üksi, noh, sest keegi ei aja sind nagu pidevalt. Isegi kui on väga teadlik suhe, siis ikkagi on keeruline. Aga kui valid õige inimese kõrvale, siis noh, ma räägin, elu võib olla nagu väga raske. Ühe võitluse pead ära, siis tuleb teine, kogu aeg mingi areng käib. Aga kui sa teed seda koos oma inimesega ja sa teed seda tööga, mida sa armastad, siis on päris tore ka selle võitluse juurde nagu. Ei, muidugi, sest päeva lõpuks sa vaatad, et osso raisk, mis me kõik üle oleme elanud ja kuhu ma olen jõudnud. Ja. Aga räägime sellest, et suhtlus on oluline. Väga oluline asi veel suhtes on tegelikult seks. Ja väga oluline on seks ka siis, kui sa oled üksinde. Aga, poisid, see ei tähenda seda, et käi mööda küla ja tõmba ühele ja teisele taha. Kindlasti mitte. Et täna olen mina näiteks sellises seisukohas, et ma olen enda jaoks selle nii lahti mõtestanud. Naiste jaoks on seks olulisem kui meeste jaoks, sest see akt, noh, okei, kui me läheme lõpuni välja, siis mees annab oma energiat ära, see väsitab meid ja nii edasi. Naine alati saab sest juurde, punki, eks ole. Aga paari suhtes seksimine on midagi selline, et mida proovitakse kuidagi teha ja seda ei tehta väga teadlikult. Teile harjutakse sisse teatud moodi, me seda teeme ja ma olen kuulnud, kuidas naised ütlevad, et ma põhimõtteliselt tean kõike, mis nüüd juhtub. Eks ole? Vahet pole, kas see mees üritab teda üllatada kuidagi või mitte, aga me peaksime kõik õppima seksima või hästi suur hulk meist peaks õppima seksima. See on üks sinu selline tugev alustala, mida sa tegelikult ka ju õpetad oma koolitustel. Et räägi korra sellest, et kes su juures üldse käivad, mida sa seal õpetad ja miks üldse vajalik on? Ma teen nii Eestis kui Lätis tegelikult teadliku seksuaalsuse, tantra ja taoismi kursuseid ja praktikaid ja workshoppe ka. No workshoppe pigem vähem, sest mulle meeldib inimestega nagu pikema aja jooksul töötada. Ja see, kui ma käin ühes workshopis, ma tea, õppin seal selle lingamassaaži ära, siis noh, palju ilmselt ei muutu mu suhtes tegelikult. Et minul on 3-kuune mentorlusprogramm, kus on siis naised. Ja noh, kaudselt see mõjutab ka nende mehi, enne kui neil on mehed. Ja seal me hakkame siis võtma läbi no, põhimõtteliselt kõike. ABC nii-öelda või? ABC, aga selle asemel, et nagu keskenduda ainult seksile kui mingile aktile, mida teha. Et noh, jah, mul on seal ka sees on ju lingam ja joni massaaži videokursused, aga tegelikult hea seks ei tähenda nagu seda, et mida ma oskan oma kätega teha või et mis trikke ma veel oskan, seda me näeme pornos väga palju.
et see ongi siuke nagu act on ju lights camera action ja hakkame nüüd tegema vaid tegelikult kõige paremad seksimised inimestel ma olen seda paljudega ju rääkinud on see kui sa väga armastad seda inimest ja kui sul on temaga väga sügav emotsionaalne side mis on tihti siis, kui me oleme armunud just, olete tähele pannud. Me lähme inimestega kokku, me oleme ise hästi avatud, nemad on hästi avatud ja siis me võime ainult nagu missionäri positsioonis seksida ja see on nagu maailma kõige parem seks. Sest siin on südame ühendus olemas. Nüüd siis kohe, kui see muutub lihtsalt tehniliseks tegevuseks, mida siis mees nõuab naiselt, sa pead mulle seksi andma. No, ja mis need nagu Eesti inimeste väljendid on. Siis noh, mida ma tahakski öelda on see, et kui paari suhtes kaob seks ära, siis ega ei ole õnnetud ju ainult mehed. Naised tahavad ka ühendust, aga mingist hetkest, kui see suhe on juba siuke üle kivide ja kändude, me ei räägi enam oma vahel, me räägime ainult võib-olla prügikoti välja viimisest. Ja kui see seks ongi, noh, asi pole selles, kui kaua see ka ainult kestab või mida see mees oskab teha või et kas ta kordab seda sama asja, Vaid kui meil ei ole enam nagu südameühendust, see armumisperiood läheb mööda, me mõtleme, et ma juba tean ta kohta kõike, me oleme juba 10 aastat koos, on ja me ei tunne huvi, me ei räägi, siis naised ei viitsi nagu lihtsalt jalgu hargitada ja lasta kellelgi ära paugutada enda sisse. Noh, siis ma võiks juba raha küsida ja prostituut olla, siis oleks vähemalt natuke kasumlikum, kui ma ilma tunnet, et ta tahan nagu keppida lihtsalt kedagi. Sellest tuleb kindlasti hea TikTok, on ja. Et miks naised mingil hetkel suhtes tihti ütlevad, et ma ei viitsi nagu enam, ma ei taha, ma pigem olen ilma seksita, ongi see, et sellel nagu seksuaalsusel kaob ära see sügavus ja see ühendus on ju. Ja tavaliselt esimene asi, mis viib selleni, et seks ära kaab, on see, et kaob ära suhtlus. Mehed ei tunne oma naiste vastu huvi, naised ei tunne meeste vastu ka. Ja kui ma tunnengi näiteks naisena, et ma ei saa oma mehega rääkida, et ta ei kuula mind, et teda ei huvita mu tunded. No siis see on tegelikult kõige suurem solvang. Ja siis sa ei saa ka seda, mis siin all toimub, nagu, kui sa minu muresid kuulata ei viitsi. Mind panna viitsid või? Ja võt, seksist ongi tehtud lihtsalt selline puht loomalik või nagu lihalik asi tänaseks. Väga, väga palju. Ja eriti porno mõjul. Kurat, mis asja, kellega ma ükskord rääkisin sellest? Ja ühesõnaga jutu sisu oli ka see, et Venna idee oli see, et tema lihtsalt tahtis, et tal läheks lahti ja tal ei läinud lahti, sest ta oli mingid aineid tarbinud ja lihtsalt nühkis seda. Ja siis ma mõtlesingi ise selle peale, kui ma seda juttu kuulasin, et sul on väga huvitav arusaam sellest, mis seks on. Ja väga paljude meeste jaoks see tähendabki seda lihtsalt, et ma saaks paugu lahti. No sest siis see vaata, lõpp, nii-öelda. See on, noh, kui me räägime nüüd nagu teadliku seksuaalsuse poolest, põhjendame seda. Siis see on see, et meis on mingi kogus energiat sees, on ju. Ma ei tea, oled siis mees, see on alati hästi huvitav, kui naine räägib meeste seksuaalsusest, mehed tunnevad seda, aga okei, ma proovin siis nagu seda edasi anda, et käid seal tööl, pinge on, stress on, siis sul koguneb kõhtu, koguneb siuke tugev ja raske energia. Kui sa läheksid trenni, kui sa tegeleksid mingite muude asjadega, et seda energiat nagu kehas liikuma saada, võimleksid näiteks, hingaksid, siis see selline raske pall kaob ära siit kõhust. Aga nüüd, kui ta ei kao, siis tekibki see, et mul oleks vaja nagu pihku panna või mul oleks vaja nüüd midagi teha, et see vastik raskus, mis on tegelikult emotsioonid, et see endast välja saada. Kui seda ei ole, noh, siis ma tõmban õlu endale sisse ja, või suitsetan või ma ei tea, joon täis ennast või mida iganes. Aga midagi, sest meid ei ole õpetatud, mida teha selle pingega, mis meile kehasse koguneb. Ja nüüd siis, kui mees läheb nagu oma naisega voodisse selle tunde pealt, et ma tahan oma emotsionaalse prügi ja lihtsalt maha laadida, siis ma olen olnud sellises suhtes, kus ma tundsingi, et mees ainult kasutas mu keha selleks, et oma ärevust maandada. See vabandust, kallikene, ma ei ole prügikast, ma küll armastan sind, aga nagu ma ei ole prügikast, vaata, tee oma selle pasaga midagi muud ja siis tule nagu puhta koha pealt minuga armatsema. Ehk siis me ei oska oma emotsioonidega toime tulla ja nüüd seksimine on hea viis, kuidas seda nagu maandada. Ja mis on eriti lihtne, on see, et kui naine hakkab seal pipardama, et
pole ühendust ja nii, siis vaatad lihtsalt porri ja paned pihku, noh, kui me räägime nagu hästi nende terminitega. Sest siis sa ei pea, sa saad valida neid naisi seal lõputult, nad ei vingu, nende arveid ei ole vaja maksta, ja teil ei ole ühiseid lapsi, probleeme pole, vaid sa lihtsalt swipeid ja vahid seal ja see kõik muutub nagu hästi lihtsaks ja samal ajal hästi disposable nagu ära visata, ja panen telefoni kinni ja kõik. Et kuidas ju seal Jaapanis ja igal pool on, ongi, et sul on telefonis on mingi girlfriend appina, noh, et sa ei pea nagu kellegi teisega, jah, sul ongi virtuaalne mingisugune girlfriend, siis noh, mina olen ju seksuaalsuse koolitaja, ma surfan seal ka Hiina igasuguste sekslelude lehtedel. No jah, kui ma tellin mingisuguseid seksnukke koolituste jaoks, siis seal öeldakse, et jah, et seda saab soojendada ja mis iganes, ma ütlen, et ma ei hakka selle nukuga seksima nagu, et ma kasutan muudeks asjadeks. Aga see lihtsalt näitab nagu seda, kui kaugel me oleme nagu selles päris inimolemusest ja kui palju me oleme valmis tegema selleks, et oma selle halva tunde eest põgeneda. Ma ütlen ausalt, kutid, kui see jutt praegu triggerdas teid, siis Laura räägib jumala tõest juttu, see täpselt nii ongi. Iga vend teab, et kui sa stressis teine kord, siis sa lihtsalt tahad selle laadungi nii-öelda maha saada. Ja selle vastu aitabki see, et kui sa liigutad ennast, eks ole, hoolitsed oma mentaalse seisundi eest. Toitumine kindlasti. Vot see on üks asi ka, millest ei saada tegelikult aru. See on ja, sinu vundament. Tom nagu räägib mehena. Nüüd, Tomil on ka kilosid peal. Aga Tom ma toitun on juba jumala, vanemas heas kodanik. Aga ma toitun jumala teadlikult tegelikult. Ja point on selles, kui sa mõtled, miks sa kogu aeg tahad pihku panna, siis vaata kõigelt, mida sa suhu topid. See mõjutab kõik su hormonaalset aset, su ajukeemiat, kõike mõjutab see, mida sa sööd. Ja see paratamatult lihtsalt on nii, mida sa tarbid, selliseks sa muutud. Ja Laura öeldud punktid on väga õiged, et oma prügi tuleb kuskil mujale saada parkida. Sest see on samamoodi, et noh, mehed ju eeldavad, et kui naisel on raske aeg, et siis ma ei tule nagu ennast oma mehe peal nagu vägivaltselt välja elama. Et ma ei tule räuskama su peale, sellepärast ma läksin sõbrannaga tülli. Vaid ikkagi see isiklik energiahügeen võiks olla, on ju, et ma kas mediteerin või nagu vendin ennast kuskil mujal ära, et meie suhe on meie vaheline ja austav ruum. Ja nüüd siis sama asja, mida mehed teevad, on ju, on see, et oh, ma tulen, panen sulle puraka nagu ära. Te võite ennast rahuldada nii palju kui tahate, aga kui te olete oma kaasasega koos, siis ei saa unustada seda emotsionaalset poolt, sest naised on väga emotsionaalsed olendid. Kui sa õpid naisi kuulama, õpid ennast natuke avama, õpid olema kohal, su naine teeb lõppude lõpuks kõike su jaoks. Sa ei pea isegi rikas mees olema. Kui sa austad oma naist, siis su naine austab ka sind ja selliseid mehi nagu väga hoitakse. Ja see on üks asi, mida kõik mehed tegelikult tahavad. Me tahamegi seda austust. Ühendust, ja me tahamegi seda, et me, tead, võid öelda, mis tahad, eks ole, aga mehed saavad väga kadedaks oma laste peale mingi hetk. Ma tean ise, mul on lapsi, küll ja veel ma olen kadedaks saanud. Mis on aerad? Selle peale, ja ma olen saanud väga kadedaks just selle pärast, et see tähelepanu on läinud lapsele ja ma mõtlen, ma tahaks ka seda sama hoolt ja tähelepanu saada, eks ole. Ja järjekordselt tekib mingi konflikt. Suhetes jube palju, ma olen ise ka oma elus näinud seda, et sa lähed teiselt poolelt otsima seda augu täidet enda jaoks ja siis need suhted ei toimigi. Ja see on sellepärast, ma arvan, miks hästi paljud lähevad ka lahku. Miks ma ise olen samamoodi oma elus käinud kokku lahku? Sellepärast, et teine ei saa sind lõputult täita ja sa mehena väsid ka sellest ära, et naist näiteks toetada. No näiteks, kui su naine kogu aeg annab sulle, et on sulle nii kätte saadav, et noh, näiteks hoopis selline olukord, kus naine teeb kõik su jaoks ja nagu elab ainult sinu nimel, siis see on tore. Aga see mingi hetk ju muutub ka nagu see, et kuule kallis, et otsi mingi hobi endale vaata. Et sa muidu ainult istud hommikust õhtuni ootad mind koju. See on ka balansist väljas, et suhetes ongi, mul meeldib öelda, paratamatult hästi palju on seda, et üks on nii-öelda kuningas ja teine on ori. Üks on see, kelle jaoks tehakse kõike. Kelle käes on võim. Just, ja siis see ori kogu aeg jookseb. Ja vahet pole, kas see on nüüd seda pidi, et naine teeb mehe jaoks kõike, maksab arveid, hoolitseb, masseerib või on see vastupidi. Ja teine pool on tegelikult lihtsalt tänamatu ja suhtub sellesse, nagu ta oleks selle nii-öelda for granted, eks ole. Jah. Aga need ongi selles suhtes keerulised teemad, aga seksi koha pealt, sa enne ütles, et enese rahulduse kohta umbes, et tehke seda
et see on okei, okay, ja kas sa päriselt suhtud mõlema poole peale nii või mina ütleks näiteks niimoodi, et väga tervitatav on see, kui naine oma keha tunneb ja ennast rahuldab. Jumal, go for it. Aga näiteks mehena ma ei arva, et mees peaks ennast rahuldama. Kuna no, see on selline nagu siin lähevad erinevate koolkondade ja õpetajate arvamused ka lahku. Vibraatorite suur armastaja mina ei ole. Sest see on ka selline, see on nagu maha ja taha, aga naiste jaoks on hästi kiirelt, hästi, no keha ei jõua soojakski minna. Ja neid vibraatoreid, kuigi kõik need tootjad lubavad, et naise keha ei muutu tundetuks sellest, siis millegi pärast iga hooaeg tuleb järjest 20% võimsam. Kiirem ja võimsam. Et see on nagu ebameeldiv hoida isegi käe vastas. Kliitor ei vaja nii palju nagu survet. Sa ei pea siukseid asju tegema ka seal nagu mehena. Aga no, mida siis mina hakkan naistele õpetama ja mida minu programmis Awakening Lilitis on hästi palju, ongi enda kehaga kontakt. Sest no, üks pool on ju, me oleme nii kaugel sellest nagu päris asjast, üks pool on see, et kui mees näiteks üldse ei kesta voodis, tahabki ainult ennast nagu maandada hästi kiiresti ja teine pool, tihti nad satuvad kokku selliste naistega, kes ei ole oma kehaga kontaktis. Kes ei teagi, kus on nende naudingud, kes ei ole kunagi lõdvestunud päriselt, kes ei, no, nad ei tunne oma keha. Ja siis on see, et mees kestab 5 minutit, okei, okay, võtan vibraatori, teen ära, aga ühendust pole. Nii et naised, naiste puhul nagu, no, enese rahuldamine kuidagi kõlab nagu valesti, self-pleasuring praktikad, enese siis nautimise praktikad on väga tervitatavad, sest lihtsalt meil läheb natukene aega, et oma tuim keha üles äratada. Rinnamassaažid, no, naised saavad rindadest orgasme, igalt poolt on võimalik saada kogu keha orgasmid, mehed samamoodi. Aga no, me ei saa neid siis, kui me vibraatoriga suristame. Ja. Ehk siis, mis see küsimus oli? Ei, et kas see sinu jaoks on nagu mõlema poole enese rahuldamine on nagu fine? See on fine siis, kui meil on erinevad, väga erinevad nagu seksuaalsed vajadused suhtes. No, mis on tihti? Hästi palju lihtsam on, kui meil on see täpselt sama, aga kuna elu on muutlik, no, näiteks saadakse lapsi ja nii edasi, nii edasi, siis kui on mingi periood, kus me ei taha sama palju olla vahekorras, siis see pool, kes tahab rohkem, minu arust on väga tervitatav nagu siis hoolitseda ise enda vajadusest. Vahet ei ole, kas see on siis emotsionaalseks, offloadimiseks või milleks iganes. Kui ma tahan rohkem, okei. Noh, muidugi me võiksime partneriga kokku minna, siis ka vaadata seda, et libidod võiksid olla enam-vähem samad. Aga noh, samas reaalsus on see, et mis on minu arust hästi huvitav, on see, et näiteks beebipillid on ju, mida enamus naised krõbistavad iga kuu. Nad blokeerivad meis ära nagu loomuliku üleüldsegi partneri valiku. Esiteks libidot mõjutab see ja mul kus juures ühes suhtes oli see ka, et ma võtsin pille, kui ma sain oma mehega tuttavaks ja kui ma lõpetsin pillide võtmise ära, siis nii-öelda need blokeeringud lähevad maha ja siis sa valiksid naisena hoopis teise mehe. Ehk siis me valime pillide peal olles, sellel on teaduslik uuringud taga, me valime pillide peal olles pigem feminiinsemaid mehi, kui me muidu valiksime. Ongi nii, jah. See on, kõik on sõda testosterooni vastu. Ja siis, kui sa lõpetad pillide võtmise ära, siis su mees ei ole sulle enam võib olla üldse atraktiivne. Aga libido naistel ka langeb ja oh, need probleeme on nii palju. Tööd jagub elu lõpuni. Aga mis siis sa pigem ütleks naistele, et ärge võtke neid, ärge pange oma kehasse mingit spiraale, ärge kugistage tablette. Kuidas vältida seda, et tahtmatult lapsi ei saadaks nii öelda? No, kuigi? Ma olen halb näide, sest ma jäin kondoomiga rasedaks. No. Aga samas ma teadsin, et mul on ovulatsioon ja ikkagi oli vaja minna seksima. No jah, ühesõnaga, kui sa... Jah, aga minul näiteks on vaskspiraal. No, seda eelistatavalt pannakse sünnitanud naistele, aga minu arust saab juba ka mitte sünnitada seda. Et see ei ole nagu hormonaalne vahend. No, ma ei saa öelda soovitust, et tehke või ärge tehke, aga lihtsalt kui mina tulin pillide pealt maha. Esiteks, kui ma võtsin pille, ma olin mingi 15 kilo raskem, kui ma praegu olen. Ja kui ma tulin sealt maha, ma olin... Esiteks, ma ei tahtnud oma elukaasasega enam seksida, mis ajas suhte kriisi.
ja ma langesin täitsa nagu depressiooni tegelikult. Et keha nagu hormonaalne tasakaal oli täitsa paigast ära. Ja samal ajal, mida paljud naised ütlevad, on näiteks see, et pillidega neil ei ole nagu hormonaalseid kõikumisi, vaid et nad pigem on rohkem nagu mehed. Mm-hmm. Sul on see 24 tunnine tsükkel on ja ehk siis ei ole seda, et ovulatsiooni ajal on hormoonid nagu kõrgel, oled hullult energiline ja enne päevasid või päevade ajal oled väsinud, mis on see naise loomulik 28 päevane tsükkel, et kui me võtame pille, siis me olemegi nagu mehed. Mm-hmm. Ja nüüd siis, kus tulevad need igasugused vandenõuteooriad mängu on ühiskondlikul tasandil, siis ma saangi käia tööl ja mm-hmm. ma saangi olla meestega võrdne ja ma saangi siis nagu kütta, sest ma ei vaja puhkust. Aga mis on need naiselikud asjad, mis sa soovitaksid naistele teha, et rohkem saada kontakti selle naiseliku poolega jälle endas? On see, ma ei tea, tantsimine või... Seal on ju tegelikult ikkagi mingi muster või mingid sammud, mida teha, et sinna poole liikuda. Sest ma ütlen, kui sa tahad mehelikumaks meheks saada, fuck! Trenn, vaata, kujuta endale ette, kes sa olla tahad, milline, ja tee trenni, näe vaeva, see on üks asi juba. Mm-hmm. Väga lihtne, eks ole? Mm-hmm. Naiste puhul kontakt oma kehaga. Ja no, mida me hästi palju kardame nii meeste kui naistena on oma emotsioonide tundmine. Et tavaliselt naised tulevad seksuaalsuse programmi ja Ja siis, mis nad avastavad suureks üllatuseks, et kui me hakkame tegema rinnamassaaži, siis me hakkame nutma kõigepealt. Sest see on ju süda, on ju? Mm-hmm. See on südame pikendus. Samamoodi viha, igasugused allasurutud häbid, need on kõik vaja kehast nagu ära vabastada. Ehk siis erinev keha, töö, vabastav hingamine, see tantsimine on tore ja seda tantsimist võiks ka teha. Aga nüüd siis, kui me teeme seda tantsimist lihtsalt nagu mingi niimoodi, et me ei lähe sinna päriselt endaga kontakti, jätta tantsimata, võid Netflixiga vahtida. Pole kasu sellest. Et see on selline nagu fake naiselikus vaata. Samamoodi, ma värvisin täna huuled ära, üli naiselik olen, aga kui ma sisimas olen ikka nagu väga-väga maskuliinses energias, siis ma olen lihtsalt nagu värvitud huultega mees, on ju, nagu mina praegu. Et nagu, kui sa oled nagu tegemises, siis sa oled tegemises, vahet ei ole, mis sul seljas on. Ehk siis ma julgustan inimesi saama sõbraks oma tunnetega. Ja kui oledki kurb, siis lubagi endal kurb olla. Kui lähedki lahku kellestki või kaotad töö, siis tunne need tunded läbi, mida sa tunned. Sest me surume muidu alla, on ju, tööl on uus tähtaeg, ma pean hästi tugev olema ja me olemegi kõik väga tugevad. Aga lihtsalt olla naiselik või väita, et sa oled naiselik niimoodi, et sa ei ole oma südamega kontaktis, siis see musjakenes on nagu puhas vale vaata. Et kui me ei ole nagu tunnetega kontaktis, siis ei avane see seksuaalsus, siis me ei tunnegi naudinguid, sest me hoiame kogu aeg ennast krampis. Mm-hmm. Kuidas ma olen nüüd lõdvestun ja saan kogu keha orgasmi, kui äkki sealt tuleb mingi lapsepõlve valu ülesse. Seda aiso, olen niimoodi, kannikad pinges on ju. Et kõik algab tegelikult nagu emotsioonidest. Ja nii on. Ja meestele ka, Laura enne mainis ka seda hingamist näiteks. Mul on olnud kõik poisid, kutid, mehed mäletavad tõenäoliselt neid esimesi kordi, kui te seksisite, sul tuleb see kordi vibra, tuleb sisse selline. Hea vibra tuleb sisse, eks ole. Ja mingi aeg see kaob ära, sest see muutub nii tavaliseks, just see kontakt kaob ära. Ja üks hetk mina näiteks läbi hingamise partneriga koos, eks ole, ja samamoodi ilma, et ma teda üldse puudutaks. Liigutad energiaid asju ja saad aru, sel aju lendab õhku või mõtled, kuidas see võimalik on ja sa saad need samad vibraad ja asjad kõik tagasi endale. Ja see ongi see on sama asi umbes, et aga kutid, see eeldas seda, et ma lõpetasin porno vahtimise näiteks ära. Et sa ei tõmba seda toores sitte endale peale, mis su nii ära killib, sest pornoga on see, et sa oma peas ei suuda enam midagi siis fantaseerida. Mulle porno poolt ma ei ole selles mõttes, et aga üks boyfriend, kes mul siis oli, enne praegus suhet. Me olime temaga kaug suhtes ja siis kaug suhe, raske. Siis tema, ma saatsin talle oma lingummassaaži videokursuse, mis muidu nagu naistele on mõeldud. Ja siis ta hakkas ennast selle järgi puudutama, et sa ei tee ainult seda ühte asja, vaid et sa tegelikult ju ka nagu tunnetad oma keha, äratad,
talle väga meeldis see ilma nagu pornota, sest noh, naistena samamoodi, naised vaatavad ka pornot. Hullult äge asi tegelikult on erootiline kirjandus. Et see on see, et ma ei saa nagu seda mingit üli ekstreemset, sest ma vaatasin ka kunagi pornot. Ja kui ma lõpuks avastasin ennast niimoodi, et kogu aeg need videod lähevad nagu natukene nagu räigemaks või nagu need piirid nihkuvad selleks, et sa saaksid selle kiki kätte, siis nagu ikkagi lõpuks ma nagu vaatasin seal süksid asju, mida ma oma mehega nagu kodus ei teeks. Et see on, ta ei ole nagu inimlik, aga naised, kes tahavad proovida, on erinevaid sensuaalseid meditatsioone, noh, enda naistele ma olen teinud nagu ise kõik need algusest peale, aga on ka erootiline kirjandus see, et või siis toiduga või nagu, noh. Sellega on hästi huvitav ütlus, et inimesed, kes ei naudi toitu, nad ei naudi ka seksi, sest kõik on ju tegelikult nagu nauding see, kuidas ma kogen mingit asja, et me võime süüa seda sama mingit free kartulit, on ja sina sööd, väga hea, sain kõhu täis. Mina ütlen, oh my god, see on elu parim kartul, mis maitsed, mis soola maitse. No, et ma võin ikka nagu kõik sellest ühest kartulist välja võtta. Ja ma arvan, et me peaksime inimestena elama niimoodi. No, mul on 2,5-aastased lapsed. Sõidame autoga, viiu auto, nad on nagu nii excited ja siis see kutsub ennast ka tagasi nagu, et jaa, ongi üliägevad, ongi 2 bussi on seal, oh my god. Et see on nagu, kui me vaatame läbi selle entusiasmi ja noh, siin on vaja muidugi elada elu, mis sind õnnelikuks teeb, on ju. Et kui ikkagi töö on nõme ja kõik on nõme, siis on hästi raske, et ma olen nüüd entukas, jes, vaata, et mingi tavai. Vaid et vaadata seda, noh, samamoodi, kas ma tohin sind puudutada. Noh, ma saan sind on ju katsuda niimoodi või siis ma saan sind puudutada nagu päriselt niimoodi, et mina tunnen seda ja sina tunned seda puudutust ka. Ja. Ehk siis see kõik on nagu oma vahel seotud. Jumal, aitäh selle eest. Ma tahtsin öelda lõppu, et Jumal tänatud, et sa mingi Epp Kärsini häält siia juurde ei teinud, kui sa mind puudutasid niimoodi. Siis ma oleks ütlenud, et ära puuduta mind. Et aitäh, Laura, et sa tulid. Tund aega sai meil täis. Kõik teavad, ma tõmban juhtme siis välja, kui ma heaks arvan. Sa oled täitsa meeldiv inimene, ma ütlen seda jätkuvalt. See oli Thomas Legrand, Lege podcast, Laura Valk. Ja aitäh sulle. Aitäh.